Qeyd dike. Qeyd dike, ne? Bismillahirrahmanirrahim. Wucuhu ma'rifetil idrac. Wecihê naskirina idracê. Mevê ça zanbe ve idrac heye. Yu'raful idracu bi wurudil hedîthî min rîwayetin uxra. Mesela tê fêmkirin idrac, hatina hedîsê ji rîwayeteka dinê tefsîlul qedrel mudrece amma udrice fîhî. Qet qetîne ew miqdarê ku hatiye idrackirin ji ê ku hatiye idrackirin tê de. Kema fî hedîsî esbîgul wudû. Mesela li wir şefqetan rîwayeteke din de hebû digot fe innî semî'tu Ebel Qasim ya jî qale Ebul Qasim weylul eqab min nar. Ew bi tansîsê ala dar kim li rawî nefsî ya jî rawî bi xwe ji hev neqetandiye ama dibêje mêze vêya a min e. Ew min ba'd lê metin mutalih ya jî ê pir îmamê mutalih hene di hedîs de. Dibê mêze vêya ne ji vê tu filan riwayet filan riwayet filan riwayet ya da vêya tune manayê vêya îdrac e. Ew bi îstîhalê kewnî dalik min kelam Nebî sallallahu aleyhi ve sellem. Ya jî mehal be ku vêya gotina rast weka di wedîttu en ekûne şecereten tu'dad. Kema werede fil hedîsî an Ebî Hureyre radiyallahu anhu merfu'an lil ebdil memlûkî ecran. Ji ebdê memlûk re di xêr hene. Wellezî nefsî biyedîhî, ez bî Xwedayê ku bi nefsan destê wî de ye. Vê gotina Ebû Hureyre ye, gotina qey hedîs e. Lewle cîhadu fî sebîlîllahî wel heccu we birru ummî, eger ne cîhada di rêya Xweda de bûna û ne ji hecê bûna û ne ji ku ez qenciyê bi diya xwe dikim ne ji wê bûna, le ehbebtu en emûte we ena memlûk, min dixwest ez bimirim kole. Di vir de mesela Rasulallah nabêje, yanî tercîha piştî pêxemberê. Feqewl wellezî nefsî biyedîhî min kelamî Ebû Hureyre. Ew jûr pêvtir gotina Ebû Hureyre ye radiyallahu anhu liennehu yemteni'u min sallallahu aleyhi ve sellem en yetemenne riqe. Ji Resulullah nikare koletiyê bixwaze. Ve lienne ummehu lem tekun îzake mewcûdeten heta yebirreha, yeberreha, berre yeberru. Yanî dêya wî ne sax bû ku heta xenciyê pê bike. Em zanin ku ya gotina Resulullah ne sallallahu aleyhi ve sellem. Yanî meqamê nubûwetê bi meqamê ebdîtiya koletiyê re tam çiqas xêra wê hebe jî pê re nayê qiyas kirin. Hukmul îdrac, hukmê îdracê, el îdracu în kane li tefsîr, weke te digot yetehennetu yanî huwe et-teabbud. Ne were? Ji bo tefsîrê be fefî et-tisam. Zaten musamahe heye kema fealehu Zuhrî we geyruhu me got wurda zaten Zuhrî kiribû. Wel ewla en yenussa ala dalik. Te baş ew e ku bêje belî bike. Yani dûrdan bêje weq mesela qale Zuhrî we qale rawî. Tiştekî were ku meriv zanbe wî îdrac e. Ve in kana xatan ew sehwen eger bi yanişî kiribe min xeyrî teemmudîn bê qesd zaten fela herac alel muxti. Zanê ku yaniş bike herac serê tune illa ennehu îza kethera xetauhu feyekunu cerhan fî dabtî. Ana ji ev ilmekî baxdî rîwayetê ye. Wate ev xetayî pir bibin mana wî demekî dabta wî de sorun heye. Wê çaxê ve xefîfu dabt ya ve hesen rîwayeta wî ya ve zayîf. Daha kêm be. Ve emma in kana el idracu an teammudîn mexsus were bike zaten fewe heram. Ala ixtilafê rabe gotina xwe jî bike ji hedîsê yanî xelqê bide ew kirin qebûl kirin ew heram e ala ixtilafê enwaî ser temamî ferqê curê wê. Lîma fî zalike min telbîsî we tê çi hem telbîs heye qarşitimîş dike ser qarşi teref yanî disê û xeyrî hedîsê tevlî hev dike û tedîsê xapandin heye ke qapalîbûn heye qapat dike yanî hedîsê ew dike nale fehmî. Qale İbn Sem'anî, İbn Sem'anî gotiye men teammede el-îdrac fehuve saqitul edale. Ê ku bi qesten bike îdracî edaleta wî dikeve. We men yuharriful kelime an mewdî ji wan ê ku kelîma de giş dikin ji ciyê xwe. Di ayetê îşaretê bal Xristiyan û Yehûdiya heye ya. We huve mulhaqun bil kezabîn. Ew jî weka awa ye, weka derewçiya ye. We qale Hafiz Suyûtî gotiye we kullu za muharremun we qadihu we indî et-tefsîru qed yusammehu. Gotiye van qismên ku me got sax heram in û qedxa edaletê dikin. Ema li cem tefsîr musamehetê tê kirin, tefsîr sirara wê tune ye. Ew jî tabî wanê ku muharrem in û qadih in, wanê ku qesdî be. Ne qesdî be zaten me navê gotin muharrem û qadih. Em ê herin. Ehkam û ziyadatî siqat. Hukmê ziyada siqetê. Ziyadet siqe, ziyada siqetê çi ye? Heye en yerwiye siqetanî hafizanî hedîsen wahiden. Mesela di heb siqetê hafiz hedîs ki riwayet dikin. We te'tiye fi riwayetî ehedîma ziyadetun lem yerwiha el axir. Û tê Di riwayeta yekî wan de ziyade ket ê nêya tune. Ew en yerwiye siqetu hedîsen merreteyn ya jî yek tenê însanekî, siqetekî hedîskî di car riwayet dike. We tequ fi ihda riwayeteyh ziyade. Yekî de ziyadekî heye di adê de tune. Peki ev çawa ye? Fel ulema fi hukmi hadî ziyade min heythul qebûl we reddu ala aqwal muteheddiye. Çend qewlê wan hene? Alim di hukmê vê ziyadê de çend qewlê wan hene? El ewel enneha meqbûletun mutlaqa. Gotiye muxalif be, ne muxalif be. Meqbûl e. Tamam. Ziyada siqetê. Wa hecîk tenê riwayet meqbûl bû, vê jî meqbûl. Sawan weqet mêze min rawel hedîse naqisen em min geyrihi. Xwazî bira jî yê ök hedîsê carkî mesela kêm carkî temam riwayet kiribe. Xwazî bira ji deh bû. Ve sawan teelleqe biya hukmun şer'iyun em la. Xwazî bira hukmek şer'î pê eleqe pê bike, xwazî bira hukmê şer'î pê eleqe neke. Yani bes bas basa fadal madala be. Ve sawan geyret hukme thabit em la. Xwazî bira hukmekî sabit veya zıddê wî be, veya dekişî bike, xwazî bira neke. Ve sawan ewcebet neqda ehkamî tebet bi xeberî leyset yefî xwazî bira gerektirmîş bike yanî bîne cî şikandina hinkî ehkamê ku bi ewekî bi hedîsekî ku vê ziyadê têya tune. Bira xwazî wana wana neqd bike em nexwazî bira neke. Tamam. Ew texyîr ev ziyad ev ya dibê ew hukum xerab ke. Ew ser texyîr dibe ku mesele an be xas bike. Meriv kare were ji hev qetîne wisa dibin yek. Fêm dikin? Yani ew qeyareten daha am e. Ev yê de pişî daha xas e. وهذا مذهب الجمهور الفقهاء والمحدثين طبعا إيه كوتنا مقبولة ev dê mesûyê cumhurî ev e. الثاني عدم قبولها مطلقا ê dua gotina hiç ne meqbûl e. Ew re ez kîja ji vana be jî ne meqbûl e. الثالث أنها تقبل إن زادها غير ما روى الحديث ناقصا ne eynî şexs be ê ku carkî eger ku zêde kiribe ne wî yê ku carkî hesê kêm pişta îja zêde kiribe ne ji wî be ne werê be gotê meqbûl e. Wela tuqbel mera û mera tenaqs. Ema eynî şexs be carekî kêm carekî zêde ew wî ziyade wî nema. الرابع وهو الذي ارتضاه ابن الصلاح وغيره قبول كنا ابن الصلاح وغيره أن الزيادة على ثلاثة أنواع زيادة أساسية باش أذى أحدها أن تكون غير منافية ما ليست هي فيه ne منافية بوي روايتك أف زيادة تونه شلش مش نابت شي آيريت يا شي زيادة كتمشكلي نەک چەلشمێ بێ بەرێ ڕا. وحكمها أنها مقبولة يا مقبولة الآن في حكم الحديث المستقل وكحديث مستقل به الذي ينفرد به ثقته أحسن مستقبله تك ثقته رواية كربه ولا يروي عن شيء غيره وش خيري شيخي كسي رواية نكربه الزيادة صادرة بلچه ثانيها أن تكون مخالفة موافية لما رواه مخالفة به يقول فيها شاص وحكمه الرد شو قاسي حكم فيها رده. فهم دبه ثالثها أن تكون بين هاتين المرتبتين نه حكمك مستقلة تام و نه تام رده وكا مثلا تخصيصي وكا تقييدي نوري وذلك بأن تخالف ما ليست فيه تمام مخالفة آكو اف زيادة تنا أما بتقييد المطلق مثلا يا مثلا بتخصيص العامي مثلا نوري قال في التدريب ومن أمثلة هذا الباب حديث الشيخين عن ابن مسعود رضي الله عنه وتي سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي العمل أفضل؟ رسول الله سؤال كان وكي عمل فضيلة بيتره؟ قال الصلاة لوقتها المجد وقتها. زاد الحسن بن مكرم بن في روايتهما في أول وقت يعني زمان أولي أكثر مش كتير. والصحة هذه زيادة الحاكم وابن حبان. وزمان يعني وقت حتى وقت وقته. ئێوە ئەولی وەختێ وای تەخسیسێ نەوەرێ سادەش تەخسیس کە نەکو وەختی وێژ نابێ نا وەختی دا ئەمە وێ وەختی ڕابێ ئەو تکە تەقید تکە بێ ئەولی وەختی. وصح هذه زيادة الحاكم وابن حبان وريفانا تصحيح وحديث الشيخان عن صلى الله عنه أمر بلال أن يشفع الأذان ويوتر الإقامة. هاتي أمر كرم بلال. أذان جوت تك وقامته جوت بخوينه. نوري أن يشفع الأذان أذان جوت وقامته تك بخوينه. فهمت بقى؟ جوت دوك شفت. ايه مثل يا رواية في أن يشفع الأذان الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. إقامة ما بري سريع اشتغلي بو. إقامة شي قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة دا نكو إلا لفظ الإقامة خون تواتي وجه أو تكون ويشين جدبين يعني أذان مثلا أو مثلا بيجي قامت شي نورمال دان أوي جوته. أما مثلا الله أكبر الله أكبر. إذا تبي أو أذان ده شر الله أكبر في وقت جرا فهد به يعني باعتبار بري يعني باعتبار بري وزاتن كروات هذا لفظ قامت جيوت جي بتختي السلام ل بيجي. ملا يوسف. Hoş geldin. Az kaldı bitirelim. Zade Simak Attiye vad beje zaten. Simak goti illa ikamete ve sahhal hakim. Zidvete dayhe ve hakim tasdik el Ve hukmu hadi ziyade enna makbuletun ala sahih. Çünkü bir ama a beyne beyne. A beyne beyne. Yani vaka takid, vaka taksis. وفي هذا يقول حافظ سيدة ديارة بجي صوتي وابن الصلاح قال وهو المعتمد إن خالفت ما للثقات فورت أو لا فقد تلك بإجماع وضح أو خالف الإطلاق. فاقبل في الأصح. نوري. Edê. Gotiye İbn Salah gotiye û muhtemel jî gotina wî ye in xalefet ziyadetu yanî malîtîqat ne were feyar muxalefet hebe yanî mubayenet hebe ji ku merdûd e be şas ew la ne muxalif be fexud yanî hiç eleqa muxalefet re hiç eleqe tune be fexud tîlke bi icma'in wadih zaten ca bi icma'aki açix viya bikire. Ew xalefe îtlaq e, muxalefet heye ama ne îtlaq ne muxalefeteya temamî ye. Weka îtlaqê, muxalefeta îtlaqê ye, yani îtlaqê teqîd dike mesela feqbel bil asahî. Asahî da viya qebûl dike. Bes ê ca. Wa axiru da'wana elhamdülillahi rabbil alemin.